Ezinyanga zintandathu zigqithileyo bezinzima kolu sapho. Unomthandazo Cikiso ehlala emkhukhwini nabazukulwana bakhe abathathu emva kokuba indlu yelikhaya yathi yatsha. Bendihlala eTyotyombeni. Naliya linetha kungemandanga ithi kwa ngeemini zemvula sime ngenyawo sinetha kusesimanzi kodwa ndixelela into yoba andizukuya ndawo. Kule nyanga katata uMandela ibilichulumanco nxa enikezelwa indlu enazo zonke izinto. Oko ndakhula mna ndenda ndaba ngulo mfazi zange ndibe nazo iibhedi ezinje. Oomafriji ndibava ngembali ebantwini bathi hayi sinefriji sibone into ezithile. Ndiyaqala uzibona mna. Isebe lezempilo lithi uluntu kufuneka lube nendawo zokufihla intloko ngelilixa kusiza ingqela eziqhaqhazelisa amazinyo. Ngeli lixa lengqele emva kokuba bebetshelwe bebezabe ngoku bexakiwe ngoko ke babe zizisulu ze-COVID losuleleko ngenxa yengqele. Kodwa ke ngoku ngenxa yokubana sidibanisa ukubancedisa ekweni bahlale kwindawo esithileyo nezinwe zikatata uMandela ngenyanga yakhe. Kum iba izisa uvuyo olukhulu into yokuba ke uthi umntu ebevelelwe yinto ebuhlungu njengale yokuba athi betsala nzima ngokuhlala athi loo ndlu abenayo isikibe nelo lishwa ke lokuba ke azifumane sengesenayo ngokuba ke itshe. Baninzi abantu abaphulukene nemisebenzi ngenxa ye-COVID-19. Kukhona amathemba ukuba amaSamariya amahle ayawuthi ancede apho akwazi khona ngelixa lenyanga katata uMandela. Lwandile Mbulali eMount Fletcher.